Señor, adoro al Rey de infinito amor. Toda la creación alaba al Señor, brillan estrellas y cantan las aves para alabar el poder del Creador. Mi corazón es polvo de tierra, más engañoso que todas las cosas. Vivía perdido en condenación, pero la gracia infinita me cubrió. Sí, el amor de Jesucristo es el que cubre nuestras vidas con su sangre preciosa. Por eso es muy necesario creer en la palabra y que Dios pueda trabajar. Vamos a cantar el himno número 5. Himno número 5 es un gozo que no sé cómo expresar. Descubrí la gracia del Señor, perfecta en mi corazón, y mi corazón descansa en él, cubre mi vida de paz. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. El Señor me dio vida y paz, esperanza eterna. Verdadera salvación me dio, la eterna redención. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. Por misericordia me salvo, Jesucristo mi Señor. Cada vez que pienso en su amor, la consolación me da. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. El Señor Jesús vendrá por mí en su gloria y poder. Ese día muy cercano está, será cubierto de paz. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. Es el gozo que podemos encontrar en nuestro Señor y que su palabra pueda darnos ese aliento para poder continuar. También así saludamos a los hermanos que sintonizan mediante las redes sociales, mediante Facebook con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz, y pueden así también escuchar la palabra, compartiendo y con otros también que están lejos y pueden escuchar también. Y así a los hermanos que sintonizan mediante Radio Jerusalén, la emisora que está a las 24 horas con nosotros, compartiendo el Evangelio, escuchando la palabra de los siervos, la cual es de nuestro Señor que quiere guiar nuestras vidas. Vamos a seguir alabando esta noche. Vamos a cantar el himno número 12. Himno número 12, gracias al Santo Calvario. Yo sé bien que Jesús murió para darnos la redención. Sigo la guía del Señor, confiado en el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. Un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Después de recibir perdón, me guía su espíritu. Un nuevo gozo me cubrió, gracias al Santo Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. Un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Todo temor se ha ido ya, gozo la paz del Salvador. El reino de mi Padre Dios, puedo ir por el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. Un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Jesucristo pagó por nuestros pecados. Él se ha cargado todos nuestros pecados con su sangre, con su vida preciosa, y por esa gracia la cual, esa misericordia la cual tuvo Dios hacia nosotros, es que hemos recibido la vida eterna. Vamos a cantar una última alabanza, después vamos a dar paso al presentador. El himno número 14, himno 14, Vendrá por mí. Jesucristo vino al mundo, vergüenza y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación, me dio la salvación, me dio la salvación. Me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar, me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí, vendrá por mí, por mí, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Hermanos, hasta aquí con la alabanza. Vamos a dar paso al presentador, hermano Gregorio Cari, el cual nos va a dirigir esta noche. Buenas noches, hermanos. Vamos a orar esta noche. Pueden inclinar sus rostros. Dios Padre, Señor, le damos gracias por este tiempo, Señor, que usted nos permite. Usted mismo nos trae a la iglesia, Señor, para escuchar su palabra. También usted, Señor, un día nosotros estábamos perdidos, Señor, y delante de usted también estábamos muertos. Pero usted tuvo misericordia de nosotros, Señor, y así usted nos salvó, Señor, aunque nosotros y no teníamos, Señor, la esperanza, pero usted nos proveyó de todo, Señor, y así por su gracia y por su misericordia, Señor, fuimos redimidos, Señor, por su sangre, Dios Padre. Señor, en este tiempo la iglesia está avanzando, Señor, a través de sus siervos, a través de los encargados, Señor, y usted pueda darle siempre ese corazón, Señor, un corazón y también, Señor, que ellos puedan reconocer, Señor, Dios Padre, a usted, Señor. Ciertamente, Señor, usted es espíritu, pero a través de su palabra, Señor, nosotros podemos ver su corazón, su carácter, Señor, y así también, Señor, nosotros, usted puede recibir, Señor, y nuestra oración, todo lo que nosotros también deseamos, Señor. Dios Padre, así queremos pedirle, Señor, este tiempo también estamos en la compra del terreno, Señor. Usted provea, Señor, también toca el corazón, Señor, de los dueños y los encargados también, Señor. Usted y hará todo, Señor. Así queremos creer, Señor, porque usted dice, Señor, que da el querer y el hacer, Señor, según su voluntad, Dios Padre. Así también, Señor, tenemos familiares, amigos, Señor. Usted pueda también traerlos a la iglesia. Usted mismo también puede predicar, Señor. Dios Padre, utilícenos, Señor, a nosotros también, para que nosotros también podamos compartir su palabra a ellos. Dios Padre, también tendremos seminarios, Señor, allá en Chulumani, Señor, los hermanos están alistando allá, Señor. Usted, por favor, también lleve, Señor, muchas almas allá, Señor. Dios Padre, usted pueda unir el corazón de los hermanos también, para que puedan recibir la bendición que usted trae a través de su palabra, Señor. Dios Padre, así todo esto, Señor, queremos pedirle esta noche también. Por favor, usted pueda darnos su palabra y sembrar su palabra, Señor, en nuestro corazón, Señor. Dios Padre, todo esto así queremos orar en el nombre del Señor Jesucristo, su Hijo. Amén. Amén, hermanos. Esta noche también tenemos testimonio, un testimonio de vida de creencia, y nos va a compartir nuestro hermano Peter Alberto. Adelante, hermano. Gracias, hermano. Buenas noches, hermanas, hermanos. Esta noche vamos a gozarnos con la palabra del pastor, ¿verdad? Hemos venido con el corazón abierto a recibir la palabra, ¿verdad? Todos queremos alimentar nuestro espíritu. Bueno, yo en este tiempo yo he estado también muy bendecido, ¿no? En mi casa, en mi familia, en mi trabajo. Yo puedo agradecer, ¿no? Por haber estado mucho tiempo, tal vez siempre cerca del siervo, ¿no? Como tesorero de la iglesia. Yo puedo agradecer también que Dios me haya puesto en ese camino, ¿no? Como guía de casados y guía de la zona 14. Yo en mi vida había pensado estar en esa situación, más al contrario, ¿qué era mi vida anterior? Era una persona que me perdía en la bebida los viernes y los fines de semana en actividades, ¿no?, del mundo. Siempre había actividades que me participaban los vecinos, los parientes, a los que me iba y me perdía con mi esposa, ¿no? Y a mi esposa le gustaba, ¿no?, ostentar, ¿no?, vestirse bien. En cada fiesta creo que quería ponerse un nuevo vestido. Así era ella, ¿no? Y peleábamos a veces, pero ¿qué problema te haces? Ponte la misma ropa. No, no, ¿cómo? Tengo que ponerme otra ropa. Así era la discusión en todas las veces. Y no solamente eso, no íbamos a las fiestas, después de eso, regresando, había un malentendido o yo me dormía a veces de mareado y ella renegando venía, discutiendo, peleando. Y a eso, ¿a quién afectaba? A mis hijos, ¿verdad? Mis dos hijos mayores, están todavía ellos en el mundo, ¿no? Pero ellos también recibieron la palabra, los compartimos, aún no decidieron, ¿no? Yo sé que Dios un día le dará gracia, ¿no? En su tiempo, dice como la palabra, llegarán a la iglesia. La única que viene conmigo es mi hija menor, que, bueno, ella desde pequeñita siempre estaba junto con nosotros, caminaba con nosotros, porque es menorcita, ¿no? Mis hijos mayores son jóvenes. Entonces, la alejaban siempre de ella. Entonces, ¿qué buscaba? Los cariños de mí y de mi esposa. De esa forma también llegó a la iglesia, ¿no? Realmente yo puedo agradecer esta noche por ese mundo que yo vivía a este mundo que tengo ahora, ¿no? En este momento si estaría yo en mi trabajo o alguna situación. En esa situación a veces se encontraba hasta la desesperación, ¿no? Problemas, conflictos. Pero ahora puedo agradecer a Dios que me tiene en la iglesia, más en contacto, unido al corazón del siervo, ¿no? El pastor Andrés. Entonces, cuando trato de no oír su palabra, como decía, ¿no? En la reunión de tesoreros, no encuentro la paz, encuentro peso, ¿no? Pero cuando escucho su palabra, escucho su guía, encuentro la paz, ¿no? Encuentro satisfacción y Dios trabaja en mí. Me da más esperanza, me bendice en mi trabajo, no tengo dificultades, pero cuando no oigo la palabra, siempre encuentro dificultad. A veces las cosas que quiero hacer no es como yo, sino es como Dios quiere, ¿verdad? A veces me pone en prueba, ¿no? Me prueba que realmente yo estoy equivocado por no confiar en Dios, ¿no? Pero cuando pido la ayuda de Dios, cuando ruego a Él, me acerco a Él en su palabra, las cosas por sí solo fluyen, ¿ya? En mi trabajo, los trabajadores que están conmigo, los compañeros, ellos hacen sin que tenga que estar controlándoles. Ellos hacen conforme a lo que debe ser. No hay dificultad, pero cuando me alejo, hago mis cosas, tardes vienen, ¿no? Entonces así yo he podido también entender el Evangelio, ¿no? Y lo que realmente en mi vida ha llamado mucha atención es la palabra de Gálatas 2:20, ¿no? Que dice, con Cristo juntamente estoy crucificado, ¿no? Da su testimonio apóstol Pablo. Ya no vivo yo, dice, quien vive en la carne es Jesús, ¿verdad? Eso dice él. Yo mismo digo eso. Yo ya no vivo en mi carne, ¿no? Cristo vive en mí. Y puedo yo, mediante el Espíritu Santo que está en mi cuerpo, ser guiado de la mejor manera, ¿no? Cuando no permito el alimento espiritual que es la palabra, claro, el espíritu también poco decae, ¿no? Nuestro espíritu necesita siempre la palabra. Mientras más palabra tengamos en nuestro corazón y en nuestra mente, siempre nosotros vamos a estar avanzando, ¿no? Conectado a la iglesia. Cuando uno deja de oír la palabra, se desconecta de por sí. Ya vienen pensamientos, desánimo, todo, ¿no? Eso me pasa a mí, ¿no? Por eso yo en esta oportunidad quiero siempre estar cerca de la iglesia y pedirles, ¿no, hermanos? Porque ahora que estoy como tesorero de la iglesia, pidan por mí, por favor, hermanos, para que mi corazón esté unido al pastor, a la iglesia y más que todo a Dios, ¿no? Jesucristo sea siempre mi guía mediante el pastor. Entonces esta noche así yo quería un poco compartir, ¿no? También del campamento de retiro de casados que tuvimos, ¿no? Hay muchos hermanos de Caranavi, ¿no? Ellos abrieron su corazón, participaron, nos hicieron pasar unos momentos muy gratos. Los casados que fueron, ¿no? Tuvieron la gracia de estar en el retiro. Lo disfrutaron jugando fútbol, yendo de paseo. Realmente el pastor vio, ¿no?, el corazón de nosotros que renacía. Por eso se animó, ¿no?, a hacer un campeonato, ¿no?, un campeonato en diciembre, lo cual, bueno, está por confirmarse, ¿no? Pero realmente el corazón del pastor era de que unamos nuestro corazón y de alguna forma ayudemos a la iglesia de Caranavi, ¿no? Porque tienen muchos proyectos la iglesia de crecer. Los hermanos, ¿no?, tienen el corazón abierto de avanzar también ellos, ¿no? Entonces también podemos orar por ellos, ¿no?, para que la iglesia de Caranavi pueda avanzar, ¿no?, tener esta casa de retiro como Dios quiere que sea, ¿no? Entonces, y yo puedo agradecer también por esa actividad que tuvimos, sin ninguna dificultad, así como fuimos, hemos retornado, ¿no?, con los hermanos llenos de la palabra que compartió, ¿no?, pastor. Y puedo agradecer también, ¿no?, a Dios por la palabra que nos ha compartido, es, diga, que nos llenó de mucha esperanza, ¿no?, y más que todo, de sabiduría a los guías que fuimos, ¿no?, para que nosotros también podamos compartir esa palabra, ¿no?, en la reunión de guías. Entonces, eso quería compartir esta noche, hermanos, agradeciendo siempre a Dios porque Él es el que guía mi vida, mi familia y más que todo en la iglesia, ¿no? Y eso es lo que quería compartir, hermanos. Buenas noches. Gracias, hermano Peter. Esta noche también escuchamos, ¿no?, cómo Dios trabaja siempre a través de su palabra. Y muchas veces, ¿no?, nosotros podemos juzgar físicamente, así como la vida de la fe es cuando uno tiene más años, así, pero muchas veces, ¿no?, la vida de la fe es, y no es por tener muchos años en la iglesia, sino, como dice en su palabra, ¿no?, los últimos serán primeros y los primeros últimos. Así sucede muchas veces. ¿Y alguien más quiere testificar esta noche? ¿Alguien quiere compartir también? Adelante, hermano. Buenas noches nuevamente, hermanos, ¿no? Quería compartir, ¿no? Hoy compartió Pastor Justo un Tito, libro de Tito. El versículo 15 dice, ¿no? Todas las cosas son puras para los puros, mas para los corrompidos e incrédulos nada les es puro, pues hasta su mente y su conciencia están corrompidas. A veces yo digo, ¿no? ¿Por qué estoy en la iglesia? Y cuando hay actividades, ¿no? De repente un día estaba sentado en un asiento de adelante y dijeron, no, no hay alabancero. Y buscaba, ¿no? A mí me gusta cantar con fuerza. ¿Puede pasar? Sí. Ese tiempo mi cabello estaba largo. Y estaba con arete incluso, creo. Y ¿cómo me ponen aquí, no? Bueno, comencé a cantar. Luego también pasó el tiempo, ya como que en alabanza uno tiene que estar con traje, ¿no? Yo odio ponerme traje. Para mí es aborrecible, porque no merezco. Luego también, como que pasando el tiempo, ¿no? Ya fuimos a campamento, el pastor decía, inviten a las personas para que vayan, ¿no? Y justo mi esposa, ¿no? Hoy en día le invité, aunque ella no estaba en la iglesia. Pero así, ¿no? Un poco le presenté a pastor. Y como que Dios estaba esperando, ¿no? Ya, ahora te casas y ahora te vamos a poner otros cargos. Ahora, ¿no? Dios me permite estar con estudiantes, con la zona, guía de zona, estar en alabanza, estar domingos, ¿no? Miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo, todos los 5 días, ¿no? Como decir, tengo que estar en algo, ¿no? En alguna actividad, ¿no? Aunque no es todo el día, claro, obviamente, más es los seminaristas, evangelistas, pero para mí es como mucho, no sé. Muchas veces yo no pensaba, ¿no? Volver a una iglesia. Yo descartaba esa idea. Para mí era totalmente inútil estar ahí. Pero un día, ¿no? También estuve sentado y yo estaba conduciendo el auto de mi papá cuando estaba estacionado, ¿no?, enfrente de la iglesia. Y un hermano me llamó, ¿no? El dueño de tal auto tiene que venir, ¿no? Tiene que venir a recorrer su auto. O tiene que venir así. Y en el camino, ¿no? Muchos hermanos me decían, lo han chocado, lo han roto el vidrio, lo han puesto grapa, niños, jóvenes, todo. Simplemente es unos metros de aquí hasta la calle. Solamente había que dar paso a una persona, ¿no? Y me parecía gracioso, porque yo en muchas cosas he intentado curtirme, como se dice, ¿no? Endurar mi corazón. Y esas cosas a veces a mí me da gracia, ¿sí? A veces en el cuartel los sargentos o los subtenientes intentan que los nuevos deserten, pero es más porque están molestos con su forma de ser, no sé, con la instrucción que han recibido. Para mí es a veces a estar aquí interesante, muy bueno, ¿no? También porque Dios tiene misericordia de mi vida. Realmente de mí nada bueno sale. Yo soy de lo peor, ¿no? A veces es como si en el frente de mí estuviera mi misma persona y me dijera, ¿no? ¿Tú qué haces aquí? ¿Por qué estás aquí? ¿Por qué no te vas? Sabes lo que haces, sabes cuán malvado eres. Siempre me condena. Pero Dios no, me dice, tú eres justo, tú eres santo, tú eres perfecto. Entonces, escuchando así la palabra y la guía de los siervos, ¿no? Puedo avanzar. Sí, sí, este versículo, ¿no? Todas las cosas son puras para los puros, mas para los corrompidos e incrédulos nada les es puro, pues hasta su mente y su conciencia están corrompidas. Sí, hasta aquí, hermanos. Gracias, hermano Henry. Ahora, a continuación tenemos un video, y el video del resumen del campamento de casados. Sí, hermanos, fue un día muy especial para todos los casados y Dios permitió también un buen tiempo, hermanos. A continuación tenemos la presentación del coro Nueva Alegría. Ellos nos van a interpretar dos alabanzas, El Señor es muy precioso y Señor, ¿quién entrará? Vamos a recibir con un fuerte aplauso. El Señor es muy precioso, Él es mi felicidad. Su amor no cambia nunca, suyo soy para siempre. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, Él es mi consolador. El Señor me guarda siempre, le alabo sin cesar. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, su sonrisa me da paz. El Señor me fortalece en mi peregrinación. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, en su cruz confío yo. Para ver su santo rostro, dejaré este mundo. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? El de manos limpias y un corazón puro y sin vanidades que sepa amar. El de manos limpias y un corazón puro y sin vanidades que sepa amar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Dame manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, enséñame a amar. Dame manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, enséñame a amar. Salud. Gracias, Coro Nueva Alegría. Y esta noche también, hermanos, vamos a tomar atención a la palabra. Esta noche nos va a compartir nuestro pastor Andrés Lim, ministro de Misión Buenas Nuevas, aquí en Bolivia, hermanos. Sí, buenas noches, hermanas, hermanos. Sí, buenas noches. ¿Vieron bien ese video, campamento? Allintachu qhawarinkichis chay videota campamento casadospata? Kunanqa kunan p'unchay Caranavipi askhata parasqa. Chantapis inundación kan chay casa de retiro wasiman chay yaku yaykusqa. Chaypi iwasarqanku patusta, conejosta, wallpasta, tukuy chayta apakapusqa yakuqa. Iglesiamanta autonpis ma funcionaqchu. Mayu kantupi kasarqa, chaytapis yaku apakapusqa. Mayniqpichus camping instalasqa kashan, banana sach'as tiyan, chaypi kasarqa. Chayrayku qallariyninpi tukuy imata apakapun nispa nirqayku, pero yaku uraqaqtin kuraqninmanta chaypi qhipakusqa uchikanta pichariyku. Pero uchikan t'ukurispa uj hermanonchis chaypi puñusarqa ch'isin. Domingo tardenta tukukapun campamento. Lunes khuskan p'unchayta chayqa kasqa. Chantapis manchay gracias Diosman qoyku, tukuy kutirimuyku allinta. Hermano Ademir matrimonio chay casa de retiro cuidasarqa. Hermano Ademir pata tatan chamusqa. Warmin hermano Ademir pata mana chaypichu kasarqa, mana allinchu kasarqa, hospitalman apasqa y chaykama kinsa phanita paraspa chaypi inundación karqa. Hinapis manchay gracias qoyku. Ama llakikuychischu materialmanta, watiqmanta chayta ruwallasuntaq. Astawan allin kaq mana imapis pasanchu, tukuy hermanos allin kasanku. Chayniqta pasaspa casadoswan chaypi kasarqayku. Panaykunas casadas, ñawpaqta paykuna Oruroman rinku aguas termalesman. Casadospis ñuqayku pasayku, k'acha tiempota pasayku parlarispa palabrata, kay videota qhawarispa yuyarikuyku, manchay k'acha kusiypi kasarqayku. Chantapis mañani oracionta chay casa de retiropaq, chaypi cocinata sayarichisaqku, chantapis astawan habitaciones ruwasaqku, chaypi construinaykupaq mana yaku chayman chayanapaq chayniqpis muro contención ruwaymunayku mana yaku yaykunanpaq, piscinata ima ruwaymunasayku. Chayrayku wawqi mas chaypi qhipakuspa chay edificiopi campingpi kallanqankutaq. Chaypi kanqa retiro wasi manchay k'acha chaynaq kasan. Chayrayku oracionta mañaykichis qankunaman wawqi masis. Kunan ch'isi Hechos librota qhawarisun. 12 t'aqapi. Uj chisllaynimanta pacha ñawirisun. Hechos 12 t'aqapi. Uj chisllaynimanta pacha ñawirisaq. Tukuychu tukunkichis? Hechos librota tarinkichischu? 12 t'aqapi. Uj chisllaynimanta pacha ñawirisaq. Chaypacha rey Herodesqa ñak'arichiyta qallarerqa iglesiamanta wakinkunata. Ajinamanta Juanpaq wawqin Santiagota wañucherqa espadawan. Chay ruwasqan judiospaq sumaq kasqanta rikuspa Pedrotañataq hap'icherqa. Chaypachataq karqa mana levadurayuq t'anta mikhuna p'unchay. Herodesqa Pedrota jap'ichispa carcelman wisq'acherqa. Chaypitaj tawa t'aqa soldados Pedrota qhawasarqanku. Sapa t'aqapitaj tawa soldados karqanku. Herodesqa munarqa Pedrota orqhomuyta runaspaj ñawpaqenman juzgananpaj Pascua fiesta pasayta. Ajinamanta Pedroqa carcelpi wisq'asqa kasajtin iglesiamanta kajkuna mana sayk'uspa paypaj Diosmanta mañakusarqanku. Herodes orqhochimunan kasajtin chay tuta Pedro iskay soldados chawpipi puñusarqa, iskay cadenaswan watasqa, waj soldadostaj cárcel punkuta qhawasarqanku. Chayllaman Señorpaj angelnin rikurimorqa, chay ukhumantaj k'anchay junt'aykorqa. Angeltaj Pedrota wajtanpi teqespa rijch'aricherqa, nerqataj: usqhayta jatariy, nispa. Makisninpi watasqa cadenastaj payllamanta urmarqanku. Chanta chay ángel nillarqataj: chumpiykita mat'iykukuy, jujut'asniykitapis churakuy, nispa. Pedrotaj ajinata ruwajtin angelqa payta nerqa: kunanqa mantoykiwan qhataykukuspa qhatiway, nispa. Pedroqa angelpaj qhepanta carcelmanta llojsisaspa mana yacharqachu angelpaj ruwasqan mosqoypichus sut'ipichus kasqanta. Payqa yuyasharqa mosqoypi jinalla rikusqanta. Ajinamanta pasarqanku ñawpaj t'aqa soldadosta jinallataj iskay t'aqa kajtapis fierro punkuman chayanankukama. Calleman llojsej punkutaj payllamanta kicharikorqa. Llojsispataj uj calleta risajtinku ángel Pedromanta t'aqa kaporqa. Jinapi Pedro yuyayninman kutirispa nerqa: kunanqa yachani cheqatapuni Señorqa angelninta kachamusqanta Herodespaj makinmanta qhechunawanpaj, judiospaj sajra imasta ruwawayta munasqankumantawan, nispa. Chayta reparakuspa Marcos nisqa Juanpaj maman Mariajpaj wasinman rerqa. Chaypitaj askha creejkuna tantasqa kaspa Diosmanta mañakusarqanku. Chanta calle punku Pedro takaykojtin uj sipas Rode sutiyoj 12 chijllayninkama ñawirinchis. Qankunapis ñuqawan khuska ñawirinkichik. Ima chijllayninkama ñawirinchis? 12kama ñawirinchis. Kuna ñawirinkichis chayta ujtawan, uj, iskay, kinsa. Chayta reparakuspa Marcos nisqa Juanpaj maman Mariajpaj wasinman rerqa. Chaypitaj askha creejkuna tantasqa kaspa Diosmanta mañakusarqanku. 12 chijllayninkama ñawirinchis. Kay niyta qankuna yachankichis. Pikunachus evangeliota predicajkunata Jesucristo wañuyninta kaypi ñawirispa chay rey Herodesqa makinta churarqa iglesia kajkunaman paykunata ñak'arichinanpaj, chantapis espadawan wañuchisqanku. Pita wañucherqa? Iskay chijllayninpi kasan pita wañucherqa? Jacobota, Juanpaj wawqinta. Chay judíos paykunaqa predicanku kay paykuna predicanku kay evangeliota, yachanku paykuna doctrinanqa ujinataj imaynata pay kawsarimunman nispa paykuna nerqanku. Ñuqayku qhawayku Jesucristota wañuqta cruzpi, pero discipulosnin Jesucristota parlaspa kawsarimusqanta, payqa kawsarimuspa salvacionta quwanchis ñuqanchisman. Chayrayku Jesucristo wañuyninwan ñuqanchispa huchaninchista pampachan, tukuy huchaninchista qhichuwanchis. Chayta judiosqa ma creenkuchu, chayrayku chiqnikuq kanku Jesuspi creejkunataqa. Chayrayku Juanpaj wawqinta wañucherqa. Chay Jacobota payqa evangeliota predicasarqa, chayrayku wañucherqa. Chayta qhawaspa Pedrota ima hap'icherqa. Hinapis Pascua p'unchay tukukusharqaña. Pedro maypi kasarqa wawqi masis? Cárcel ukhupi kasarqa. Chayrayku Pedroqa evangeliota sirvisarqa. Hina kanman chayqa imaynata qankuna qhawawaqchiri desanimakuwaqchis. Qayna martes p'unchayta reunión karqa pastor Oxuparwan. Ñawpaqta askha misioneros mana parlayatinkuchu, chayrayku ñawpaqta Sudamericawan chunka suyus tiyan. Chayrayku misioneros matrimonios khuskas tantakuspa pastor Oxuparwan tinkuspa chay reunionqa pusaq phani tutayayta karqa. Kinsa chunka chinini ñawpaqtaña pastor kasarqa. Ñuqapis temprano yaykusarqani qanchis phani kinsa chunka chinininpi yaykurqani. Pastor chaypi kasharqaña paywan payqa parlasarqaña. Ñuqa warmita waqyani pastor yaykuña nispa. Niraq pusaq phanichu karqa. Ima horas karqa 7:30 karqa phani. Pastorqa temprano yaykurqa. Pikunachus yaykuqkuna chaypi saludanku parlayku pastorwan chanta parlariyku. Ñawpaqta testificayku pastorwan. Pastor qankuna ukhupipitaq munan testificayta nispa nin. Askha misioneros karqa. Chayrayku ñawpaqta pastor testifican. Testificaspa kaykamalla nispa nin. Hinata payqa cortaparqa. Askha misioneros karqanku. Chanta askhas karqanku ñuqapis usqhayllata testificarqani. Pastor Pachi ñuqayku Boliviapi kasayku chikanta chaypi testificarispa imaynachus Bolivia kashan chaytapis payman parlasarqayku. Boliviapi kunanqa askha tiempotaña askha tiempota gobernasarqa ñawpaq gobierno. Tiyan askha dificultades qullqipipis ma dólares kanchu. Pero Diosman gracias qunchis kunan chay mozo gobierno chaypi suyayniyku tiyan chay allinyaspa hinan. Kuna t'ukurisayku qan iskay wata ñawpaqta apoyota quwayku chay kay semanapi rantisaqku chay mozo lugarta iglesia La Pazpi. Chanta pastorqa allin kasan kaykamalla nispa waqtataq chay atienderqa. Chunka suyus hina karqa qankuna chayta qhawarichis. Hayk'a misioneros kamari? 23 misioneros kay Sudamericapi. Tukuy testificanku kaypi. Astawan chutiyata testificaykuña manaña kanchu imapis. Uktawan chanta, uktawan testificayku. Pastorwan tantakuspa sumaqmantapuni kasan. Imataq astawan sumaq allin kasan? Ay, se cortó. Está bien. Está bien. Imataq allin kasan, wawqi masis? Imatapis parlana tiyan. Suyasun chayqa pastor ripunqa. Chayrayku mana waj oportunidad kanchu hayk'aqchus parlarinaykupaq. Pastor Sudamericaman hamuqtin ima eventomanpis campamento mundial niqta ñuqanchis paywan tinkuyatinchis. Tinkuspapis mana tiempo kanchu uj phanita sut'iyayta chantapis askha ministros munanku paywan parlayta testificayta imaynachus kasanku chayta pastor yachananpaq chanta paypis orananpaq. Chay reunionpi pastorwan imataq astawan allin kaq kasan? Parlay usqhaypa imatapis parlana tiyan. Chayta suyaspa rato tiempopis pasarpayan. Mañana manaña kanchu chanta astawan. Chanta pastor ripun reunionmanta kutirimuspa Pastor reunión ruwanchis kanpis chaypiqa wakinkuna pastores warmi astawan parlay testificani imata parlasaj hinata warmiqa takishallawanpuni niy hinata presidentewan tinkunapaj chayta wakichisayku hina parlay nispa. Iskay 2020 ta pastor comparterqa Santa Cruzpi chay expresidente karqa predicarqa kay evangeliota. Pero uj tiempota carcelpi kaspa chayta uyarispa ujtawan lluqsimusino. Pastor qan yuyakunkichu pay casterpi kasan pero payqa uj tiempota carcelpi kasarqa chay trabajo régimen penitenciariopi wakin kuti ñuqayku paywan tinkuykunanqa pay lluqsinña libreña kasan. Pastorpis kayta uyarispa chaqatapuni lluqsin allin kayqa kasan payqa kusisqa kasarqa. Chantapis wakichisayku kay musuq presidentewan munayku wakichisayku ruwasayku uj reunión kananpaq. Chayrayku pastorta pastor orapuwayku nispa mañakurqayku oracionta visita oran kanpis pero waj chay tukuytawan wajñataq chanta pastor imata comparterqa Hechos librota payqa comparterqa. Chiqatapuni ñuqanchisqa kay evangeliota predicaspa kayqa bendecisqa. Ñuqanchisqa predicaspa kay evangeliota Señorta sirvispa tiyan ch'ampas nin. Mana problema kay allin kanman pero iglesiawan kaspa kay evangeliota sirvispa imaraykutaq problemas tiyan? Imaraykutaq enemigo sayarin? Mana chayqa gustawanmanchu chayqa allillan kay munayman chantapis prosperay munayman mana enemigoswan nima llakiwan. Pero pastorpis parlaspa payqa nin wawqimas ñuqanchis ñawpaqta mana yacharqanchischu ñuqanchisqa salvacionllata taripanchis manchay kusisqa contentos kasarqanchis kay evangeliota mana pipis yachanchu ñuqanchis salvacionta taripanchis chay hinata munanchis kay evangeliota tukuy yachanankuta salvacionta hap'inankuta ñuqanchis hina ñuqanchis mana yachaspa haqay tiempopipis mana karqachu misionpi karqachu pero kunan ñuqanchis tukuy suyusman misionerosta kachanchis chanta misionero Brasilmanta qan imaynata chayarqanki Brasilman payqa yachay munarqa misionero Brasilmantataq testificarqa pastor mana ñuqa portuguesta parlay yacharqanichu nitaq hinapis misión kachamuwan chayrayku ñuqa hamurqani nispa mana ima yachaspa hamuni nispa payqa nisarqa. Pero ñuqa watuyki niraq Brasilman llaqtayki pastor imaynata Brasilman risaq Brasilman chayaspa imata ruwasaq nispa pastor uqsupartaq nirqa Brasilman risaspa vuelopi chay vuelopi pi kasanqa Brasilpi tiyaqkuna chay vuelopi viajanqa hinata viajaspa Brasilman chay ladopi chukusqa pichus kashan chayman predicay evangeliota pay yanapasonqa hinata nirqa. Imaynatachus pastor nirqa chay misionero Brasilmanta hinamanta testificasarqa hinata pastor niwarqa chay ladoypi chukusqa kasarqa ñuqa waturqani qan mayman viajasanki Brasilman chaywan paywan compartirqani kay evangeliota kay runataq yanapawan pastor imaynatachus nirqa nisqanman hina. Mana pitapis Brasilpi riqsirqachu hina payqa chayamurqa. Pastor kay testimoniota uyarispa kunan Brasilpi 11 iglesias tiyan. Chanta San Paulopi tiyan iglesia central kunallan sayarichinku hatun teatruta sayarichinku iglesiata manchay hatunta. Kan waj saluni chaypiqa pisqa pachaq runa yaykunkuman chay iskay kaq pisupi astawan hatunta paykuna sayarichinku chaypiqa chaymanqa waranqa runa sinu yaykuyatinkuman pastor testificaspa pastor uqsuparpis manchay kusisqa kasarqa kayta uyarispa mana imayuqta payta kachapamurqa Pastorpis manchay gracias kaynejta qusarqa. Jaqay tiempopiqa ñuqanchis mana yacharqanchischu. Misionerota kachanapaj yanapananchis tiyan, wasita conseguinanchis tiyan, yanapananchis tiyan, ma hinatachu ruwarqa. Ma yacharqaykuchu nitaq qullqi karqatachu chay tiempopiqa. Kunan kay tiempopiqa watuyku misioneros Misión Buenas Nuevasmanta imaynata kachanku, imaynata kachanku nispa watunku. Ñuqayku testificayku Pastor Daniel Jo Costa Ricaman kachaqtin imaynata pay chayarqa? Mana payqa parlay yacharqachu, qankuna yarinkichis testimonionta migracionpi aeropuertopi hap'ispa payta watuspa mayma entiendeschu payqa asikullaq nin. Hinata payta kachamurqa askha tiempota. Mana pita riqsirqachu Costa Ricapi payqa. Chaypi karqa riqsisqas Coreamanta pacha. Costa Rica muj misionero coreanomanta chay qan yanapawaqchu nispa. Niway pitaq payri nispa. Pay chay phanichamurqa. Suyaspa suyaspa lluqsinchu manachu ma lluqsinchu pipis. Nisinu chayamunqachu nispa. Kutirinqachu payqa suyashallanpuni mana riqsispa. Chaypi migración kacharichirqa sukhayayta payqa lluqsirqa. Chaypi uj coreanota qhawaspa lluqsirqa. Qanchu misionero kanki? Ari ñuqa misionero kani. Qan riqsinkichu? Ah, chay wawqi waqyamuwan. Hinamanta payqa qallarisqa Costa Ricapi iglesiata. Kunan Costa Ricapi iglesiaqa manchay hatun iglesianqa. Chiqapunchari hatun iglesiaqa. Paykunaqllatataq paykuna chaytapis sayarichinku. Ñuqayku predicayku wak iglesiaman mana entiendenkuchu imaynataq hina kachanku. Imaynata paykuna kachanku? Nichu iglesias nacional tiyan Coreapi? Kapuayku pero mana recursos karqachu. Pero pastorpaq feyninejta payqa kachamurqa mana yachaspa. Chay misionerosqa kawsankuchu wañunkuchu mana wañunkuchu. Ayunarqanku nillataq kunanqa manchay hatun iglesiaqa tukuy suyuspi kasan. Y kay iglesiasqa manchay kallpawan predicarisanku hinata nin pastorpis Hechos libruta parlarqa, Hechos libruta parlarqa payqa. Kay Hechos librupi chay Hechos librupi chay hina ñak'ariykuna karqa, llakiykunas karqa. Chaypiqa ch'ampawanchu tukunku, ch'ampawan qallarinku kanpis llakiykunaswan, awqakunaswan paykuna qallarinku. Imaynata paykuna tukuchanku? Kaypi qhawarisunchis. Pedro wañurqachu? Judíos siyasanku chay Pascua p'unchay tukukunaq tukuyninpi pay wañunanta, Jacobo hina paykuna chayta suyasarqanku. Payqa carcelpi kasarqa. Tukuy t'ukurirqanku pay wañunanta. Hermanos ima chayta t'ukurisarqanku. Ah, Diospaq siervonqa Pedroqa wañunqa. Wañunqa chay imata ruwasunri? Tukuy hermanos iglesiamanta paykuna orasarqanku. Maynejpi chay lluqsin wawqi masis? Phisqa chijllayninpi lluqsin kayqa. Phisqa chijllayninpi tarinkichischu? Ñawiriy atinkichischu wawqi masis? A ver, allin uj, iskay, kinsa. Ajinamanta Pedroqa carcelpi wisq'asqa kasaqtin iglesiamanta kaqkuna mana sayk'uspa paypaq Diosmanta mañakusarqanku. Kaypi nin Pedro imayna kasarqa kaypi? Payqa carcelpi soldados chawpipi kasarqa. Chanta pues Pascua p'unchay tukukun imata ruwanqa chanta wañunqachu? Chiqapunchari hina payqa kasan. Chaynejta imata ruwasharqanku hermanos iglesiamanta? Ah, iglesiamanta wawqi masisqa Diosmanta mañakusarqanku paypaq, paykuna orasarqanku. Orasaqtinku ima karqa iglesiamanta orasaqtinku? Tata Dios yanapawayku nispa paykuna Siervoyku Pedro wañonqa, Jacobo wañun, Pedropis wañullanqataj, yanapawayku. Ñoqayku imata ruwayta atiyku mari, nima ruway atiykuchu, yanapawayku. Hinata paykuna orasarqanku. Ima karqa chanta orasaqtinku? Dios uyarinchu manachu? Diosqa uyarirqa chiqapunchari. Diosqa angelninta kachamurqa, chanta lluqsirqa. Pedrotaq puñusarqa. Pedrota takarqanku, Pedro sayariy. Pedro qhurqusarqachus, puñusarqachus, pero ángel payta llikch'achirqa. Chanta lluqsin. Lluqsispataq punkupis manchay punkupis hinallamanta kicharikurqa. Tukuy kay Pedro tukuy kayta qhawaspa mana kayqa chiqachu, mana chiqa kaq musqhukusanmanpis hina karqa. Chiqapunchari wawqimas hina qillqasqa kasan. Punkuta lluqsispa pay 50 qukun, ah, kaytaqa Dios angelninta kachamun, chiqapunchari rescatawan. Usqhayta kus mayman rirqa pay? Afanta pay mayman rirqa? Pedro imata yacharqa? Ah, tukuy hermanos iglesia orasarqanku. Chayrayku pay mayman rirqa chayta qhawarillasuntaq. Kaypi kasan. 11 chillanita ñawirisaq ñawpaqta. Hinapi Pedroqa yuyayninman kutirispa nirqa, kunanqa yachani chiqatapuni Señorqa angelninta kachamusqanta, Herodespaj makinmanta qhichunawanpaq, judiospaj saqra imasta ruwawayta munasqankumantawan, nispa. Kaypi qhawariychis, imata nisan? Judío llaqtakuna imataq suyasarqanku? Pascua p'unchay tukukuqtin wañunqa. Pi wañunan tiyan? Chay saqra secta. Imaynata nin Jesucristo kawsarimusqanta? Payqa nin mana juchayuq kasqanta. Imaynata pay hinata parlanmanri? Chayta suyaspa pay chayman Dios angelninta kacharqa, chanta chaymanta urqhurqanku. 12 chillayninta qhawarillasuntaq. Chayta reparakuspa Marcos nisqa Juanpaj maman Mariajpaj wasiman rirqa. Chaypitaq askha creejkuna tantasqa kaspa Diosmanta mañakusarqanku. Mariaj wasinpi Juanpaj maman chaypi askhas kasarqanku, discipulosnin chaypi wawqimas kasarqanku. Chay Mariaj wasinpi. Imarayku chaypi tantasqa kasarqanku wawqimasis? Paykunaqa orasarqanku. Dios uyarinchu manachu? Uyarin. Chay hermanos mana yacharqankuchu. Pedroqa lluqsiytawan Mariaj wasiman chayarqa. Chayta takaspa chaypi chayarqa. Chay hermanos yacharqankuchu manachu Pedro lluqsqanta carcelmanta? Mana yacharqankuchu paykunaqa. Orasarqanku kanpis paykunaqa ma yacharqankuchu. Manchay muspharirqanku, imaynata pay lluqsin nispa. Ah, Diosqa uyarin oracionninchista. Dios angelninta kachamun. Paykuna qhawayatirqanku, rikuyatirqanku imaynatachus Dios uyarisqanta, Dios yanapasqanta, astawan uranaqpi ñawirillasuntaq. 23 t'aqapi chillayninpi kaypi qhawarisunchis. Rey Herodesta kaypi qhawarisun. Khuska ñawirisun 1, 2, 3. Chay kikinpitaq Señorpaj angelninqa Herodesta unquykuchirqa Diosta mana hatunchasqanmanta, chanta khuruq tukusqan wañurqa. Ujtawan ñawirisun 1, 2, 3. Chay kikinpitaq Señorpaj angelninqa Herodesta unquykuchirqa Diosta mana hatunchasqanmanta, chanta khuruq tukusqan wañurqa. Qallariyninpi chay Herodesqa Jacobota wañuchispa Pedrota ima wañuchiy munarqa. Imaynata tukuchan Herodes? Pedroqa lluqsin, Dios salvawan, Dios rescatasqa yanapasqa, rey Herodesri payqa wañun. Kikillantataq nin pastorqa chay misioneros reunionnipi payqa compartirqa, wawqi masis ñuqanchis mana yachanchischu kanpis salvacionta hap'itawan ñuqanchis predicanchis kay evangeliota. Kusisqa contentos kasarqanchis Dios yachan chayta, Dios imata munan, Dios munan kay evangelio tukuy runasman chayananta. Mana yacharqa nimapis kapuwarqanchischu, nimatapis yacharqanchischu, hinapis misionerosta kacharqayku waj suyusman. Misionero ma parlay yachanchu chay qalluta, mana wasin kanchu, ma qolqen kanchu, imataq kanqa? Wañunqa, fracasanqa. Pira pitaq fracasan? Kay Sudamericapi tukuy suyuspi iglesiaqa hatun, amen wawqi masis, astawan allin kaq iglesia hatun. Pastorpis kayta parlarqa, kay tiempo Coreapi askha iglesias tiyan, wisq'asqa kasanku, cristianos pisiyanku kunan p'unchaypi Coreapipis. Sapa departamentopi Coreapi iglesiata hatun ruwaspa, ima iglesia kashan? Misión Buenas Nuevas. Sapa llaqtapi tiyapuwanchis iglesianchis. Avanzaschallanpuni. Iglesia Coreapi Misión Buenas Nuevamanta chayqa dirigisan. Tukuy chayta hina pastor predicasarqa mana Coreallapichu, Sudamericapipis kikillantataq. Mexicopipis kikillantataq. Mexicopi ima iglesia? Centroamericapi, Sudamericapi. Iglesia Perupi hatun kaq kasan. Argentinapipis manchay hatun, chaypi 18 hectáreas hinata Dios regalawanchis. Paraguaypipis kikillantataq hatun iglesia. Imataq astawan hatun iglesia kashallantaq? Boliviapipis hatullantaq iglesiaqa. Nichu hatun iglesia? Hatullantaq, construylla faltan. Chaqapunchari La Pazpi, La Paz kashan iglesia central. Chayrayku kunan semana contrato ruway munayku ñuqayku. Kaypi tukuy suyuspi kikillantataq Diosqa llank'asan. Hinapis kapuwanchis nin. Ima kapuwanchis? Imanatachus kaypi qhatikachawanchis situaciones tiyan kikillantaq. Kawsayninchispipis chay kallanqataq. Kawsayniykichispipis kikillantaq kanqa nin hermanos. Qankuna iglesiawan khuska purinki chayqa ima kanqa? Chay rey Herodes hina imatachus amenazan, qan fracasanki, qanqa wañunki, mana allinta ganankichu. Kikillantataq chayamun kay situación chaqapuni chari imaynatachus parlanchis. Imaraykutaq reciellan campamento casados pata tukukun? Chay retiro wasipi q'ayantin ima karqa? Hermano videota apachimuwan yaku yaykurisarqa apakapusqa tukuy imata. Imaraykutaq kay hina kasan wawqi masis? Ñuqanchisman gustawasuman kanpis ma hina kananta. Imarayku hina kasan? Kaypi Pedroqa carcelpi kasarqa, iglesia imata ruwarqa? Kay phisqa chiqllaynipimatachus ñawirinchis hina kashan. Ajinamanta Pedroqa carcelpi wisq'asqa kasaqtin kaykama situacionin difícil kasan, hinapis iglesiamanta kaqkunaqa mana sayk'uspa paypaq Diosmanta mañakusarqanku. Tukuy imaymana situaciones kawsayninchispi kan chayqa Diosman qayllaykunanchis tiyan. Iglesiapi tantakuspa khuskas wawqi masis oraspa Diosqa uyariwasun nin. Kunan ch'isi confirmanchis. Uyarinchu, uyarirqachu manachu? Diosqa angelninta kacharqa chaqapuni chari chayta ñuqanchis milagrota hina qhawanchis. Punkuqa sapitan kicharikun. Chayta qhawayqa Dios chiqatapuni ñuqanchiswan kasan. Dios llank'aspa ñuqanchiswan manchay kusisqa Pedroqa kasan. Mariaj wasinpi hermanos kayta qhawaspa Pedro kaypi kasan nispa paykunaqa aleluya nispa Dios ñuqanchiswan kasan. Uyarispa oracionninchista Dios munan llank'ayta chayrayku hina kasan chay ñak'ariy tiyan. Hinata ñawirispa pi wañupun? Pedrochu wañun, Rey Herodeschu wañun? Rey Herodesqa manchay kallpachasqa kasarqa, amenazasarqa, pero Hechos libropi hina tukukun. Pitaq wañurqa? Imaynataq qallarin Hechos libro? Ch'ampaswan, enemigoswan, situacioneswan, unquykunaswan, chiqapunichari. Tukukuptin imaynata tukukun? Dios yanapan chanta ñuqanchis qhawanchis Diospaj obranta, enemigonchisqa fracasan, tukukun. Uj novela hina kayqa, uj película hina kasan. Nichu qankuna hina qhawankichis wawqi masis? Nichu kayqa allin kaspinan? Ima ch'ampa chayamuqtinkunan qallarispa imaynata tukunqari? Kawsayniykichispipis kunan ima ch'ampawan qallarispa, ima situación qallarispa, oraspa, khuska, wasiykichispi ima kaqtinpis, warmi wawasniykunan orasunchis, Diosqa uyariwasun. Oraspa, oracionninchisman hina, Dios angelninta kachamuspa, tukukuyninpi qhawakunqa. Imatapitaq fracasan? Qanchu fracasanki? Qankunachu fracasankichis? Chayrayku iglesiawan khuska purinaykichis tiyan wawqi mas. Amén. Campamento casadoswanpis compartiku. Kanan iglesiapi pastor kashan. Sábados cultuta paykuna ruwanku 7:30. Chaypi askha hermano casados chayamunku. Casi tukuy autos niyuq kanku chaypi hermanosqa. Karupipis tiyanku, paykunaqa hamunku culto casadosman chayamunku. Pastorpis chaypi nirqa, wasiq umanqa mana kay fe kawsayta yachaqan chay, mana hayk'aq kusiypi kanqachu, ma wasinpi kusiy kanqachu, chayta parlan. Chayta yuyariy atinkichischu? Ñawpaqpis kayta parlanchis, qankuna kayta niyta atinkichis huktawan? Uj, iskay, kinsa. Ñuqawan khuska, a ver. Wasiq umanqa mana kay fe kawsayta yachaqan chayqa, ni hayk'aq kusiynin kanqachu wasinpi. Imaynata kayta qankuna kay palabrata qhawarinkichis? Waqniqpi bendición, waqniqri maldición kaspa hinan. Chayrayku ima niyta munan? Wasiq umanqa yachaqana tiyan kay fe kawsayta, mana yachaqan chayqa mana kusiy kanchu ni hayk'aq wasinpi. Infierno hina tukukun. Ima situacionpis tiyan maqanakusallanku discutisanku. Infierno hina chay wasiqa wawqi mas. Chayrayku pastor kay palabrata parlarqa. Chayrayku casados kayta uyarispa chiqapuni mana kusisqapunichu kasanku wasipiqa. Kanpuni ima situacionpis ch'ampas imapis lluqsanpuni. Mana fe kan chayqa, mana Diospaq sunqu kan chayqa, imayna kayta atipay atinman chiqapunchari wawqi masis? Chayrayku wasej umanpeqa mana fe kawsayta yachaqanqa chayqa ni jayk'aj nin, ni jayk'aj kanqachu kusi wasinpi. Chayrayku yachaqanan tiyan. Imata yachaqanan tiyan? Kay creencia kawsayta, kay fe kawsayta. Casados qankuna uma kankichis hogarniykichismanta, cheqapunchari? Casados entiendenkichischu? Chayrayku warmiqa allinpuni kasan. Kusiy kananpaq wasinpi warmis ruwanan tiyan. Imata ruwanan tiyan? Imata ruwanan tiyan? Llank'anan tiyan, qolqetapis ganan allin kasan kayqa. Astawan allin imata kasan ruwanan? Iglesiaman rinan tiyan yachaqaj, kay fe kawsayta yachaqaj. Chayman tanqanaykichis tiyan qosaykichista casadas. Qolqepis allin kaj kasan, pero qosay astawan allin kaj kasan iglesiaman rinayki yachaqaj kay fe kawsayta wasinchispaj. Chayta warmis ruwanaykichis tiyan. Amén, wawqi masis. Tanqanaykichis tiyan. Miércoles oración culto, martes casados reunión, domingori culto dominical. Chayman tanqanaykichis tiyan. Amén, wawqi masis. Wakinkuna tanqanku domingo llank'ay nisanku. Ari allin llank'aypis kasan qolqe kanakuy, pero uyarispa astawan allin mayqanta kasan wawqi masis. Chayrayku wasiykichikpa uma mayqan kasan? Qosaykichis. Qankunachus wasiykichik uman kasankichis, ari hermanas kayman hamunaykichis tiyan. Kayta entiendeyatinkichikchu hermanos? Sumaq kay kasan. Imaynata yachaqankichis fe kawsayta? Imaynata yachaqankichis kay fe kawsayta, hermanos? Sapaykichis mana jayk'aj yachaqay atiwaqchischu. Ñuqa imaynata kay fe kawsayta yachaqaniri? Ñuqapis faltawan ñuqa hina qhawani, ñuqapis aychayman k'askasqa kani, qhella kanipis. Imaynata pero yachaqani iglesiamanta? Iglesiaman hamusllapa. Ñuqa Bibliata mask'ani, orani, ofrendani, Diosmani, sirvini. Imaynatataq kay fe kawsayta yachaqayatsuman wawqi masis? Sapaykichis ni jayk'aj yachaqayatinkichikchu, mana atikunchu. Imata necesitankichis? Iglesiata. Diospaq siervon, Diospaq sonqon tiyan. Diospaq siervon iglesiapi imata ruwan pay? Payqa tanqan águila hina. Águila imaynata uñanta wiñachiy munan? Thapallanpi uñaqa kay munan. Ma lluqsiy munanchu thapanmanta. Chayrayku imata ruwan chay águila mama? Tanqan. Aleteaspa tanqan. Iglesiapipis kikillantataq. Chay chillwas, chay challwas, chay uñas imata ruwanku? Takan uñasninta, thapamanta lluqsinankupaq. Chanta imaynatataq piensan uñan, nisinu payqa mamaychu, hinata paykuna t'ukurinku. Imaynata hina takawaman, iglesiapipis imaynamanta hina phiñakunku. Imaynata iglesia hina ruway yachaqanaykichis tiyan. Uña mana yachaqanqa chay thapapi mikhunallata p'inku, mikhunku, hinapis wiñasan umanpis hatuña, cuerponpis hatuña, pero pesonwanpis pisimanta pisi astawan thapaqa uraykun. Chay thapaqa manaña allinchu kunanqa. Mana phaway yachaqanku chayqa imayna kanqa chay chillwimanta? Astawan wiñarispa Thapaqa manaña atinchu muchuriyta, uj p'unchay chayqa urmaqanqa. Urmajtinqa wañunqa. Iglesiapipis kikillantaj. Iglesiapi kay fe kawsayta may yachaqanqanku chay, chayrayku iglesiaqa Diospaj siervon tanqasunkichis. Mana sonqo kanchu, mana son imata ruwan? Ah, takaykachanqa. Imaynata jina ruwanman nispa ninku, jinapis yachaqanku. Cheqapunichari? Mana iglesiapi yachaqanqanku kay fe kawsayta chayqa imayna kanqari? Huch'uy situaciones lluqsin chaypis thutuykachanku. Imitapis lluqsin chay thutuykachanku. Chayrayku sunqun wañunqa, fracasanqa. Imayna ruwanqa? Huch'uy imitapi thutuykachan. Ima tentacionpis hamun chaypis huchallikun, huchallikuspa condenakun, sufrisan watejmanta. Iglesia ukhupi mana iglesia ukhupi kasankapis mana yachaqanchu chayrayku hina kasan ñuqapis wakin kuti ch'ampasniy kawsayniypi tiyan ñuqapaj. Ñuqa fracasaniña, kawsani kay kamalla, pero Diosman graciasta quni. Pitaq iglesiapi kasan? Pastor. Pastorman qayllaykuspa waqaspa, pastor fracasani, kayqa hatun problema. Pastor ñuqata qhawaspa asikun. Andrés, chayqa mana imapischu. Uj kuti hallp'ata rantirqayku Santa Cruzpi haqay tiempopi qankuna qhawarichis 15 wata qhipataña. Chaypi construyku salonta, casa pastoral ima. Pero ñuqayku chay contratota ma hunt'ayatarqaykuchu. Arata, yachankichischu imachu ara kasqanta? Mana hunt'anki chayqa tukuy imata chinkachinkichis. $100,000 dolaresta chinkaspa hinarqayku. Chaypi construyku ima chaypis 15 wata ñawpaqta ñuqayku tukuy imata chinkaspa hinarqayku. Chanta ñuqa t'ukurirqani. Huchayrayku imata chinkacharqayku huchayrayku? $200,000 dolaresta hina. Hallp'a precionqa 100,000 karqa. Edificio sayarichisqa construcciones astawan askha $100,000 dólares manta karqa. Tukuy chayta chinkacharqayku. Ñuqa chinkay hallp'atapis uquykunawan munarqani. Ñuqa chinkasaq chayqa kay allin yanqa nispa t'ukuriq kani. Kay pastor República Dominicanaman chayamurqa. Ñuqa payman willay munarqani. Qankuna qhawarichis abogado chay hallp'aq abogadon yachanqa chayqa chay arasniqta pierdesaqku. Ma ima parlayataykuchu chay contratopi hina kashan ruwasqa. Ni pipis chayta parlanchu ch'inlla kasarqayku ñuqayku kamalla parlaq kayku. Ñuqa viajasaq República Dominicanaman, hermanos, ñuqayku viajanaykukama oraq kayku, iglesiapi imata ruwasqanku orasaq kanku. Chanta República Dominicanapi tinkuyku, pero pastorpa agenda mana tiempon karqachu. Uj p'unchay pasan, iskay p'unchay pasan, chanta director general pastorwan paywan parlarqani comunión munani kayta pastor ari suyanayki tiyan ma tiempon kanchu nispa nirqa. Uj p'unchay pasan ma wajyamanchu, iskay p'unchay pasan mana wajyamanchu. Ñuqa suyaspa suyaspa q'ayaqa tukukapuña. Chanta pastor Coreaman ripunqa, pero ñuqa necesitani paywan parlayta. Ñuqa hatun ch'ampay tiyan Santa Cruz, hayk'aq paywan parlasaq nispa, suyanayki tiyan nispa. Ñuqa chayta qhawaspa nisini wajyamuwanqachu nispa hina kasan. Ñuqapis mana sensibilidad ni kanchu, mana allinta entiendichu chay tiempopiqa qhawaspa ñuqa staff karqani, escenariopi kasarqani. Pastor predicata tukucharqa uraykamusarqa. Chay p'unchaypitaq reunionin karqa alcaldía Santiago Santiago chay llaqta alcaldewan. Payqa reunioniman sarqa chayta pastorqa sapanchu purin. Kuraka pastores phisqa suqta pastores paywan khuska kasanku. Ñuqaqa ni payman chimpaykuyachisanichu nitaq yaykuyachisanichu. Mana waqyamuwan chayqa nitaq ñuqa qhawanichu comunioni kananpaq. Ñuqaqa pastor nispa waqyarqani. Tukuy kutirimurqanku. Qanwan pastor parluy munani hatun ch'ampay tiyan nispa. Pastorta qhawarqanku. Kunanqa rinan tiyan almuerzo alcaldiawan tiyan chayman rinan tiyan nispa niwarqanku. Pastortaq niwarqa saqey niwarqa. Kuraka pastores paykuna muyuykusarqanku pastorman. Pastor rinan tiyan nispa nisarqanku. Pastor ñuqata qhawaspataq mana karqachu ni imaynamanta paywan parlay. Pastor yanapaway nispa. Mana atinichu kunanqa saqey niwarqa. Punkuta kicharirqa pastoresta. Ñuqataq chayman yaykurqani. Manchay manchachikusarqani, kharkatisarqani. Pastor hatun ch'ampay tiyan imaynatataq kayta explicayman nispa. Chayllata parlarqani. Tiyan problemay, tiyan problemay. Hallp'ata rantiku kunan tukuy imata chinkachisani. Chaypi pastor purisarqa. Ñuqa waqyasqayki niwarqa. Pastor waqyamuwanqa nin, pero kunanqa hayk'aqta waqyamuwanqari? Pastor nin waqyamunawanta, waqyamuwanqachu manachu? Chanta tutayayninta payqa waqyamuwarqa, q'aya sut'iyayta hamuy niwarqa. Niraq Coreaman ripusaqti chaypi parlay atinki niwarqa. Tukuy misioneros pastores chaypi wakichisarqanku. Campamento tukukurqaña q'ayantinkama tukuymanña tukukama sut'iyanku paykuna ordenaspa. Ñuqataq sut'iyayta chayman ripurqani. Tukuy misioneros chaypi llank'arisarqanku. Ñuqataq paykunawan khuska chaypi desayunasarqani. Desayunaspa mana ñuqaqa mikhuy munarqanichu kanpis. Chaypi niway imayqataq problemayki nispa niwarqa. Chaypi ñuqa payman willarqani. Chayman payman willaspa payqa ñuqata uyariwaspa hermano Andrés chay problemaqa mancha hatun mana atikunchu pero hinapis oray niwan. Diosman oray, Diosqa uyarisonqa niwan. Ñuqapis chayta uyarirqani. Ñuqa suyaq imata suyarqani ñuqa? Ujinamanta allinyachinanta. Mana ñuqa oray munasanichu, sinoqa ujinamanta allinyachinanta mana. Chika karumanta hamuni Santa Cruzmanta pacha chantapis pastorqa oray nisawan. Oraspa Diosqa uyarinqa hina nisawarqa. Mana pastor chaytachu niyta munasayki. Niraq hamusaspa kayman askhataña orayku. Oray Diosqa Dios uyarisonqa. Kunanqa askha mikhuy niwarqa. Mikhuspataq payqa aeropuertoman ripurqa. Chanta ñuqayku acompañarqayku payta despedinaykupaq. Pastor, oraya por favor nispa mañakurqayku ñuqaykunata chay iglesia hallp'anaqta oraya nispa. Chanta payqa orarqa. Niraq orasaspa payqa parlarqa. Kayqa bendición mana maldicionchu. Kayqa bendición niwarqa. Imaynata pay nirqa? Mana pastor kayqa bendicionchu. Kay ñuqapaqqa maldición kaspa hina kashan nispa. Bendición kaman chayqa bendición kaqtanqa qan apakapi kay bendicionta ñuqa hinata t'ukurisarqani ma creyatirqanichu. Pastortaq qhawarqa. Kayqa pastor bendición kayqa nispa. Mana entiendeyatirqachu. Imayna kanman kay bendición? Payqa orarqa. Tukuy pastores aeropuertopi orarqanku. Imatataq nisaq hermanos mari? Pastor imata nerqa? Pastor uqsparnin orananta Dios uyarenqa. Ñuqa piensarqani vuelopi kutirimusaspa Santa Cruzman. Imaynata kuna imatataq nisaq hermanos mari? Oraychis hermanos, Dios uyariwasunchis. Kikillantataq Andrés Pastor huk semanata ñuqayku orayku. Ñuqa hinata t'ukuriq kani chanta kutirimuni chanta ñuqa paykuna parlani pastor nin orananchista. Orayku Diosqa yanapawasunchis. Siervo sunqunta hap'ispa uktawan orayku. Uktawan oraspa chanta ima pasan? Huk milagro karqa. Huk milagro karqa. Chay hallp'aq dueñonqa tawa abogadoswan karqanku. Mana documento originales quwarqayku ñuqaykuman chayrayku kayqa hina kasarqa. Hinapis chay phisqa kaq abogado, chay phisqa kaq abogado pitaq karqa? Chay abogadoqa qallarinimanta pacha chay hallp'a rantiyku Santa Cruzpi chayta, chay abogadoqa tukuy documentosta ruwarqa qallarinimanta pacha. Tukuy historiata payqa yachan chay hallp'amanta chay abogadoqa, chayrayku payqa usqhayta yacharqa. Hinata solucionayku chayrayku kunan chay hallp'a tiyan. Ñuqaykuqa chay hallp'ata pierdeykuman karqa. Pero Diosman graciasta quyku. Dios uyarinchu manachu wawqi masis? Ari Diosqa uyariwasunchis. Kawsayniykichispipis chay rey Herodes hina tiyan amenazasunkichikchu, wañuchitachu munasunkichis, sufrisankichikchu, llakiypichu kasankichis? Dios munan oranaykichista. Chayrayku iglesiaman hamunaykichis tiyan wawqi khuska oraspa Dios allin yachanqa. Kunan ch'isi imaraykutaq kayta compartinchis? Kikillantaq situacionninchis tiyan kunanqa. Kay semanaqa rantisunchis hallp'uta contrato ruwasaqku. Askha dificultades karqa chiqatapunchari, chayrayku kunan ch'isi chayta niykichisma, pero ma tiempo alcanzanqachu sut'iasunman sino, nisinu wasiykichisman kutiriyatinkichikchu. Chay chhika problemas tiyan kaypi. Imarayku chay hina wasis problemas ni tiyan documentoswan mana creerapaq hina chayqa. Imaraykutaq Lapaspi manchay karu kanpis? Tukuy ima tiyan kanpis, redactanan tiyan chay documentosta compra y ventamanta, chay faltan, chay entreganawanchis faltan. Imaynatataq entregawasun chay documentosta? Ñuqayku pagay munayku chayta contadopi. Mana contado pagasaqku chayqa, maykamachus tantayku, kapuwasqaykuta pagayta munayku. Y wakintataq suqta killapi pagaykuman. Chaykam uyarinkichikchu? Chiqapunchari? Pero chay familia, dueño familiapis paykunakama parlarispa, imarayku hina nispa ninku chiqapunchari, mana problema kananpaq astawan allin contado kama kana tiyan. Maykamachus atisun chaykama tantasayku. Chayrayku kunan ch'isipi tesoreros grupomanta waqyayku paykunata. Tukuy ima kapuwasqaykuta waqachaspa kunanpis cambio uraqan. Ñawpaqta astawan karu kasarqa. Kunan kayta uyarispa kunanqa rantisayku. Kunan ch'isi munayku khuska orayta, kunan kay semana contrato ruway munayku chay musuq lugarman yaykunanchispaq. Chanta chayamusan Monteromanta matrimonio Pastor Rubén Pata chayamusan paykuna lluqsimunkuña pastor kay Lapasman. Pastor Rubenqa presidente misionmanta directorio ejecutivo nacional, paypis paypaq firmanta necesitanchis. Chantapis Pastor David Cochabambamanta hamusallantaq. Tukuy directorio chayamunqa, Directorio Ejecutivo Nacional tiyan, administracionmanta, presidenteta kasan, Pastor Rubén kasan, vicepresidente hermano Wilber kasan, chaypi tesorero suqta hermanos kasanku, wak directoriori, wak directoriopi tiyan pastores y concilio ima misioneros kasanku. Pastor Justo, paykuna pastor kanku, iskay directorios tiyan. Necesitayku firmayta chayrayku paykuna chayamusanku rantinapaq chay minutata paykuna qillqananku tiyan. ¿Entiendenkichikchu allinta kayta wawqimasis? Pisillaña faltan tukuymanta tantaykunanchispaq. Diosqa uyariwasunchis, ñuqanchis chaypi creenchis. Kunan kaykama chanta khuska orasunchis, ñawpaqta ñuqa orasaq, oranaykama orasqaymantataq kay pulpitupipis qankuna kaypi khuska ñawpaqman chimpamuspa orasunchis, khuska orasun. Ñawpaqta orasaq, chanta wawqimaskama kay ñawpaqman lluqsimuspa orankichis. Tata Dios, kunan ch'isi ñuqayku uyariyku Hechos libruta. Hechos librupi avanzarispa Espíritu Santowan, chanta predicaspa kay evangeliota, Señor Jesucristo wañuynin, Señor Jesucristo wañuyninwan tukuy huchasninchista llimphuchan. Chanta Jesucristo kawsarimun justificanawanchispaq. Tata Dios, charayku Diospaq sirvonpis mana facilchu karqa misionninchisqa qallarisaqnin. Chantapis misionerosta kachamuspa tukuy imaymana suyusman mana atirqankuchu apoyayta nimapi. Feyniqllata kachaspa ñak'ayta pasajenta viajaspa wak suyusman t'ukurqayku imata mikhunqanku, imaynata yachaqanqanku kay idiomata, imaynata predicanqanku kay evangeliota, pitaq yanapanqari. Hinapis kay evangeliota predicaspa Dios tukuy imaynamanta yanaparqa, kicharqa punkuta, chay hatun punkuta kicharirqa. Kunan tukuy pachapi chayta qhawarispa wak iglesiawan qhawarispa misión Buenas Nuevas imaynatataq Dios khuska kaspa kicharirqa, llank'arispa hatunmanta kay Sudamericapipis tiyapuwanchis iglesias misión Buenas Nuevasmanta hatuchis iglesias kashan. Kunanqa ashkha wawqimas salvos kanku, sirvisanku kay evangeliota. Tata Dios, imaynatachus pues pastor testifican kay Hechos librupi, chay hina ch'ampas tiyan, enemigos tiyan, pero kay tukuqtin ujinataq kanqa. Diospaq obranta qhawachis, Dios kayta qhawarispa salvaspa, hinapis enemigonchisqa fracasan, wañun, hinapi tukuchan. Tata Dios, Iglesia La Pazmanta Boliviapipis, necesitayku uj nej mosoq lugarta, ñuqayku mask'ayku tukuynejpi, chay hina lugarespi qhawaspa karqa chaypatapis situacionesnin. Hina situacioneswan kaspa kanpis, Dios qhawachiwayku terminal de bus qayllallapi, kay semanapi ñuqayku firmaykusaqku, rantisaqku. Kunankama tiyan situaciones qhawakun kanpis, chay chhika dificultades tiyan, tiyan enemigos, situaciones, imatataq kayta ñawirispa Pedro carcelpi kasaqtin, iglesiamanta kaqkuna hermanosqa uj sunqulla paykuna Diosmanta mañakusharqanku. Dios uyarin chantaqa rescatarqa, yanaparqa y allinyacherqa. Ñuqaykupis chaypi creeyku, kunan ch'isi Tata Dios uyariwasaqku. Chantaqa Dios quwasaqku tukuy ima allin kaqkunata. Chanta wawqimasis ukhupi kanchus kanpis dificultadnin, kanmanchus situacionesnin, kunan ch'isi orasaqtiyku khuska Diospa ñawpaqinpi Diospis allinyachinqa. Chanta ñuqayku Diospaj obranta qhawarispa glorificaspa testificaspa Dios kawsashan, Dios ñuqanchiswan kasan. Chaypi munayku testificayta glorificayta Tata Diosta kunan ch'isi manchay gracias qoyku orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén.